Amah a hun a deih tantan hong gen ding na, hun pen kiciangtan lo maw sia. Na ut tan vei hong gen inla. Tua man ciang na mate, Sia Nun mate, hun a man hong la ding ci mate. Halleluiah. Tuni tak hun in ah Pasian hong geelsakna hun pha hih pawlpi ah BZCC ah ngah theih nadingin Pasian geelsakin, tua banah siapa in ah kei hun hong pia, sianute maw, hiah pawlpi upa makaite tungah a masa in ah lungdamna hong ko nuam masa ing. Tuni tak hun ah a masa in ah, tawm sianu cih mah bangin maw, kei le kei kimeltheihna tawm hong nei leng. Kei ka min pen Mang Tung Thang maw, mi a tamzaw in bel Mang sa pian in maw. Mang Tung Thang in ah, hiah ka khua pen Teklui maw, ka nau Khamte hih pawlpi ah, hih takah Sianpute pawl ka pano ta hi in maw. Amaute tawh no hiah pawlpi ah na um in ah, tuni in ah pawlpi mite tawh i kimuh theih khop man in ah lungdamna ko nuam ing. Ko pen Teklui khua pan hi in ah, kei MIT ah 2000 a kipan in ah sem in ah, Liberal Arts Program kici in ah, tua mun ah 2021 pan in ah Dean panmun hong kipia hi. Ka zite le ka tate li maw, ta pasal nih le ta numei nih Pasian pia in ah, amau tawh Yangon ah MIT quarter Hyde Park ah na om ung cih tuni in ah a tawm kimeltheihna le, tua khit ciangin ah hih tak kong paina thu zong pen, MIT le hih Kansas City a om ahi, CBTS maw, Central Baptist Theological Seminary ah, Dimin Doctor Ministry Program, joint program nei in tua ah kei zong kihel in ah final seminar kah in ah, tua pan a ka siapite un ah zong MIT tawh kisai in ah building kilam, 98 building a cih kilam in ah kizo hi mah ta se leh, Covid le gambuaina hangin sumte hong man kiam ahih manin ah, tua tawh kisai a sunga ding bangmah om lo ahih manin tua na phakna munmun uh ah, fundraise kawm in ah hong pai un ci-in ah hong sawlna tungtawn in ah, siapa tawh zong, zanhal in na kimu thei ing in ah, tua ah hong vak kawm hi ing cih khat a masa in ah gen nuam hang. Tuni i kikop khop dinga kong teel Lai Siangtho pen Korin masa, Korin masa a lian 13, a neu 8 pan 10, tua ciangin ah 13 na hi. Korin masa a lian 13, a neu 8. Itna pen a tawntungin a kip ahi hi. Thuhilh siamna a omte hangin tawlkhat sung bek kimangin, pau lamdang, pau theih siamnate a om hangin bei dinga, thutheih siamna a om hangin maimang ding hi. Bang hang hiam cih leh eite neih thutheih siamnate le i thuhilh siamnate a kicing hi lo hi. Ahi zongin a kicing thu hong tun ciangin a kicing taak lo thu teng maimang ding hi. A neu 13na ah, tu laitakin a om lai thu thumte pen upna, lametna le itna hi a, tua thumte sung panin itna mah a thulian pen ahi hi. I simkhiat ama kammal tanciat ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah i lungngaih khop dingin ah kong teel thulu ahih leh, tawntung a kimang dingte zong ni ci. tawntung a kimang dingte zong ni cih tawh hong kiging ing. Topa hehpihna phatna nei masa ni. Nuntakna hong nei, itna hehpihna tawh kidim ka Pasian, lungdam ung, tuni tak hun pha nong pia a, na kammalte pulak thei ding nangman hih takah pulpit luahin nong omsak laitakin nangma Kha Siangtho in hong ompih in. Hih laitaka hong kikhawm na tanu na tapate ading na deihsak ahi zong, online pana hong kihel mite ading na deihsak thu le late keima muk le kam panin hong phuangkhia inla, na deihna thute hong genkhia ta in ci-in, na nuntakna le hun le vai kong ki-ap uh ciangin Topa Jesu min siangtho suangin thu teng kong ngen, hehpih in Topa Pasian aw. Amen. Tuni-in ah leitung i nuntakna ah mihingte in ah zon pawlkhat kinei hi. Mihing i hihna tungtawnin ah zon le vai maw, zon le vai kinei hi. Mi tampi in ah muh theihnate zongin, mi tampi in ah i muh theih loh thu kitel lo ahih manin ah kizong thei lo hi. Tua hi-in ah tuni-in ah zon le vaina gam leitungah i nuntakna sungah mimal kim in ah bang zong bel leng hoih pen ding hiam? Ei a dingin ah bang zonhuai pen hiam? Hun tomno khangluite in ci maw, mihing le papo tomkal i nuntakna hih leitungah bang zonhuai pen ding hiam? Ci-in tuni-in ah Topa pulpit siangtho panin ah kong gen ciangin na lungsim sungah zong na ngaihsunin, tuni-in eite in ah Pasian tawh a kizom, Pasian a bia mite adingin ah i zon ding bang hi ding hiam? Cih pen na lungsim sungah na ngaihsut ding un ah tuni-in ah hong sam nuam, hong phawksak nuam masa ing. Tua ahih manin ah leitungah zon theih tuamtuam tampi om hi. Hauhna zon theih om hi. Pilna zon theih om hi. Siamna zon theih om hi. Tuni nang bang teng zon sawm a, bang ci-in ah ngimna, kalsuanna, geelna nei na hiam? Cih pen kidotnop thu masa ahi hi. Thu khat ah, Pasian thu ah, kha thu ah ngaihsun lehang, tuni-in ah nang hih leitung tomkal a ding zong ding na hiam? Ahih kei leh tawntung a kimang ding, bei hun a nei nawn lo ding, a bei thei nawn lo ding zong ding na hiam? Koi zong zaw ding na hiam cih pen tuni-in ah a masa in ah tua tawh i hun a pan nuam i hi hi. Tua ahih manin a masa in ah khatna ah tawntunga kimang ding nuntakna. Tuni-in ah tawntunga a kimang ding nuntakna i zong kha hiam? Leitung a nungta ciat hi hang. Topa Jesu in ah Mate lian 6 a neu 33na bang gen hiam cih leh, Pasian gam le ama dikna, i Lai Siangtho 77 version a masa pen ah kici maw? Pasian gam le ama dikna na zong masa un. Topa Jesu kammal hi maw? Tuni-in ah Topa Jesu in ah Pasian gam le ama dikna na zong masa un ci-in ah genin, hong hilhin, hong vaikhak hi. Tuni ciangciang i nuntaknate ki-en leng, kum naupang pawlkhat zong i om a maw? Kum 4, kum 5 zong i om a, kum 10, 20, 30, 40, 50 gualgual ci ni maw? I om hi. Kum hizah na phakna sungah tuni-in nang bang zong ngei na hiam? Bang na zong a bang mu na hiam? Bang na zong a bang ngah na hiam? Topa Jesu in ahih leh Thu dang khempeuh sangin Pasian gam le ama dikna zong masa un ci. Masa un. Tuni-in ah i masak ding i masak kha hiam? I sep ding i sem kei kha hiam? I masak ding i nunun kha hiam? Khangluite'n bang ci? Ka masak ding, ka gen masak ding ka nunun kha thei hi ci bang na gen hi. Tuni-in ah Pasian in, i Topa Jesu in deihsakna tak tawh Pasian gam le ama dikna na zong un hong ci mah ta se leh, tuni-in ah en i nuntakna ah tua thu i zong kha hiam? I zon sawm mah hiam? I zong kha kei hiam? Tun ciangin ah mi tampi in thu khawng i nget ciang ahi zong, thu khawng i gen tak ciangin bang kigen hiam cih leh, Topa, ka sepkhelh ka mawhnate hong maisak in, kici thei hi maw? Topa aw, ka mawhnate, ka khelhnate hong maisak in, kici. A tamzaw in tua bang thu kingen hi. Himah ta se leh, a kingen, i thungetna ah a kipulak ngei lo khat pen bang hiam cih leh, Topa aw, ka sep ding, ka sep khak lohte hong maisak in, kici kha lo thei hi. Tua khit ciangin, Topa aw, ka masak ding, ka masak loh khak hong maisak in, kici lo kha thei hi. Tuni-in ah i nuntakna ah leh Topa in ah geelna nei hi. Jeremiah a lian 29, a neu 11-na maw? Pasian in mi khempeuh ading a hoih pen geelna nei hi ci mawk hi. A hoih pen geelna nei ahih cianga tua i tun nading amah mah in thei ci lai. Midang in zong thei lo. Tuni-in Pasian in eite ading a hoih pen hong geelsak in, a hoih pen nuntakna hong pia nuam, a hoih pen na mah hong pia nuam hi. Mi khat a tawh zong kibang kha lo kha thei ding hi. Pasian nang ading hong geelsakna pen na en mahmah khat a tawh a kibang lo khat zong hi kha thei ding hi. Himah ta se leh, tuni-in ah nang Pasian tawh na kizop theih hun hun in ah tua hong geelsak thu na mu ding a, ahi hangin midang ate na en laitangin ah tua Pasian hong geelsakna na mu kha kei ding. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian in geelna hong neihsak pen amah bekin thei ci ahih manin ah, Topa, tua hong geelsakna thute tuni-in ah i Topa mah i dot ciat dingin ah tha kipia nuam masa hi hang. Tua khit ciangin ah Thuciam Thak ah Topa Jesu hong pai ciangin Pasian gam le ama dikna zong masa un, ci teitei. Pasian in mihingte nuntakna hong bawlin, mihingte pianzia ding geelin, Eden huan bawlin, leitung bawlin, khuahunnate khempeuh bawlin, a hoih diamdiam dingin bawl. Ahi hang a kipat a kipan Eden huan pan mah in ah mihingte khialhna hong kipan mawk hi. Tua ahih manin khat veivei mi tampi in ah Adam le Eva cih maw, Eden huan ah a om pen kimawhsak den hi. Eden huan ah Adam le Eva in singgah na ne kei leh, Pasian thukham na mang hoh leh, ei tu-in ah hih bangin ah hamsiat thuak lo ding, kici thei mawk hi. Tuni-in ah nang mahmah zong Eden huan ah Pasian in ah hong koih lian lo hang, na omna munmun ah Pasian in ah thukham hong pia hi. Singgah nek loh ding singgah, sia le pha theihna singgah, Pasian in tuni dong na ne un a cihna kiza nai lo ahih manin, sia le pha theihna pen Pasian tung bek a om ahih manin, Pasian kiang bek a om ahih manin, sia le pha khen theihna Pasian sung bek a om ahih manin, tuni-in ah mi tampi in sia le pha khen thei ing kici kha ding hi. Sia le pha khen thei hi lehang leitungah buaina hih zahta om lo ding hi. Sia le pha khen thei lo i hih manin, tua hangin tua thu mah Pasian thei ahih manin, Adam le Eva kiangah, hih sia le pha khen theihna singgah na ne kei un, cici ciat se hi. Tua ahih manin tuni in ah, na theihna om kha inteh, na pilna om kha mah inteh, ahi hangin Pasian in tua tungah i kingak khak ding deih lo hi. Amah i zon masak ding, amah i dot masak ding. Thu lianpipi i tuah ciang Pasian i dot masak ding, Pasian deih hi. Tua ahih manin tuni in ah i nuntakna ah a thupi penpen in ahih leh nuntak tawntungna hi a, leitung a bel tomvei bek sung bek i nungta ding a, leitung panin i hun a cin ciangin tawntungah a bei ngei lo ding hun a lut ding i hi hi. Tua ahih manin tuni in ah na nuntakna ah, na zonna ah, na kha nuntakna ading na zonna ah, na innkuan i kha nuntak ding na zonna ah, na tate, na innkuanpihte, na zi na pasal i kha nuntakna, nuntak tawntungna a neih nading tuni in ah na zong uh hiam? I zong kha hiam? Tua ahih manin tuni tawntung ading a kimang ding na kha a nuntak le nungta suak ding a, a gentheih le genthei suak, a nopsak le nuamsa suak ding a, ahi hangin ah a gentheih le meikuang sungah a genthei, tawntung mah a genthei suak ding ahi hi. Tua ahih manin tuni tawntung nuntakna, Jesu in ah, keimah in lampi ka hi hi, thuman thutak ka hi hi, ci-in a gen. Kei Jesu bek ci-in ah lungdamna thu tangkona i gen ahi hi. Tuni tawntung nuntakna a kimang tawntung ding, tua thu pen khat veivei ciangin hih leitung tomvei i nuntak hun a i muh van le na, zonhuai, deihhuai i sak kha thu pawlkhat in tua tawntung nuntakna tawh kipelhsak thei mawk hi. Tua ahih manin tuni nu le pa, u le nau, sanggam u le naute, na tawntung nuntak nading, na tawntung nopsak theih nading, tomkal leitunga nopsakna, hoih na sak zungzung, na lunggulh vauvau, na deih tautau na pawlkhat in susia thei mawk hi. Tua ahih manin tuni i nuntakna khatvei kingaihsut kik ding hi hang. Tawntung a luah dingte hi a, ahi hang thu nih om hi. Tua tawntungah lungkham gentheihna ah hell ah tawntung luah ding maw? Ahih kei leh tawntung Topa tawh nopsakna vantungah luah ding hiam cih tua thu nih tuni in koi eite in ah i zong a, koi ah khamuanna i nei khin hiam cih tuni in ah thu masa gennop thu ahi hi. A nihna ah tawntung tawh a kizom thei piakkhiatna thu i gen nuam hi. Tuni i mihing nuntakna ah leitungah piakkhiatna pen a thupi le a man nei mahmah ahi hi. Khat veivei ciangin ah a piakkhiatna thu ngaihsun leng zong hih ei Khristian, Pasian Jesu a umte le amah a um lote kikalah piakkhiatna kikal pen kilamdang mahmah hi. Pasian a thei lo mi tampite in ah mi cimawh, mi genthei a muh ciangin hehpihhuai ei, huhhuai ei, zong nei ngawn ih manin va pia un ci-in ah piakhia uh hi. Tuni in ah i Khristian nuntakna ah i Topa i piakkhiat zia pen tua lampang na hi zaw lo hi. Topa in ah piakkhiat dinga hong sawl mi pawlkhat na om thei ding hi. Khat veivei ciang mihing hihna tawh pen i mel theih, i sanggam, i u le nau, i tanau cih khawng, i bei phung cih khawng ciang kipia nuam vovo e maw? Ahi hang Topa Jesu Pasian i itna sungah pen tua bangin ah ei mel theih, ei tanau, ei naihuai hihna tawh cih bangin kipia thei lo hi. Pasian in ah i lungtang hong sukha a i piak hun om hi. I theih ngei loh pipi i piak hun, hong piaksak hun om hi. Tua ahih manin ah Pasian i nasepna i cih pen na nuntakna koici muh ding na hiam cih leh, nang i ngaihsut zia bang hi lo, na si le sa na ngaihsut ngei khol loh thu khat, na si le sa in zong a telpak loh thu khat, piakkhiat nopna lungsim khawng hong om ciangin Pasian hong sawlna na hi hi. Tua ahih manin hih piakkhiatna i cih khawng pen tawntung dong na sukha hi. Tawntung nuntakna dong na sukha hi. Tua ahih manin mi tampi in ah a piak ding ciangin zong thu ngen uh hi. Topa, hih ka piak ding mah hiam, ci-in teltakin thu ngen masa uh hi. Tua ahih manin ah pawlkhat leuleu ciang bang khawng om thei hiam cih leh, tua bang piakkhiatna ah ei i ngaihsut ahi lo, Pasian i zia, Kha i sawlna khawng om ciang bang om? I pahtak het loh, ci ni maw, i it khol loh khat khawng zong hong piaksak hun om thei e maw? Tua bangte ah pen Pasian hong sawlna thupha om mahmah hi. Thupha om bek tham loin tua pen tawntung tawh a kizom ding piakkhiatna zong suak a, Pasian in a henin a tahtah a cihte tua munah i muh i ngah kik theihnate ahi hi. Topa Jesu in ah Mate a lian 10, a neu 14na ah bang na gen hiam cih leh, Mate a lian 10, a neu 42na ah maw, keima nungzui mi a neu pen khat nangawn keima nungzui ahihna hangin tui vot hai khat bek a suahte nangawn in pel loin thaman a ngah ding lamtak phawk un, ci-in a vaikhak hi. Keima nungzui, keima nasem ahihna hangin tui vot hai khat nangawn, tui vot hai khat bek nangawn a suahte ci maw, Pasian thaman, Pasian thaman a piak ding a ciamteh pawlkhat om hi. Tua ahih manin ah hih tuni-in ah mission khawng ci, sumpi khawng ci-in kidong ziahziah in ah i piakkhiatnate khat veivei en zong tel khin khol lo e maw? Pasian in ah vantungah i piakkhiatna pen vantungah a na kiciamteh khawng na hi thei hi. Khat veivei ciangin ah si le sa tawh i piakkhiatna pen vantung khawng a na kiciamteh lo hileh kilawm pawlkhat zong na om thei lai hi. Tua ahih manin ah piakkhiatna i cih pen ei i piaknopna lungsim hi masa lo in ah Pasian i kisam a sakna ah na piakkhakna ah thupha om ding hi. Tua ahih manin mi pawlkhat in ah ama i piaknop khawng bulphuh in a piaknop mite piapia in, ahi hang ama i ngaihsut bang thupha sang kisa lo om thei hi. Tua ahih manin tuate munah, tuate, tua namte pen piakkhiatna man na hi lo hi. Tua ahih manin ah i piakkhiat ciangin ah ei i piaknop bek, i pahtak bek cih khawng na om thei e maw? Mi tampi in tua bang khawng kingaihsun thei e. Ahi hangin ah Pasian i deihna piakna hi leh Pasian in kitangsam a sak mi i piak ding ahi. Mission sepna khat veivei ciang zong en, Pasian nasem khempeuh i cih hun zong om e. A man hi mah. Ahi hangin ah Pasian in ei piak ding khawng a ciapteh khawng na om e. Ei kithuahpih ding khawng a ciapteh khawng na om thei. Ei tawh a kithuah lo ding mi khawng peuh na om lawmlawm thei cih khawng e maw? Tua mana Paul te, Silas te pawl khawng zong a mission sepna ah a kithuahpih, kithuahpih loh cih khawng a buaina tampi hong om e maw? Tua dan in ah piakkhiatna ah zong i piakkhiatna in ah tawntung dong sukha in i tawntung ading na a semsem na hi thei hi. Tua ahih manin ah Pasian ei mite mah hi saklamate piakkhiatna hat, missionary hat mahmah pan bang gen hiam cih leh, i inn pen leitungah kilam hi loin vantungah a kilamlam hi ci-in a gen hi. Tua ahih manin tuni-in ah na piakkhiatte a manawh ding na hih leh na lungdam den ding hi. Ahi hangin ah na piakkhiatte koi-ah tung ding hiam ci-a tel lopi-a na piak ahih leh na lungdam ngei lo ding hi. Tua ahih manin ah na piakkhiatna ah Paul i cih mah bang na lungdam theih nadingin tawntung tawh a kizom thei dingin ah vantunga inn lam Topa Jesu in bang ci, nget i nek theih loh maw, vantungah na sum uh khol un na ci hi. Vantung tawntung munah tuni-in ah i sum, i neihsa i piakkhiat ding, vantungah i khol ding, tawntung mun, piakkhiatna mun cih tua a nihna ah a gen nuam i hi. A thumna ah tawntung a kip ding itna. Dena i Lai Siangtho simna Korin masa a lian 13 a neu 8na ah bang ci hiam cih leh, itna pen a tawntungin a kip ahi hi. Thuhilhsiamna a omte hangin tawlkhat sung bek kimangin, pau lamdang pau theihsiamnate a om hangin bei dinga, thutheihsiamna a om hangin maimang ding hi, ci mawk hi. Korin masa 13:8na ah maw. Tua ahih manin ah a maimang dingah thute ah tuni-in na buai kha lai hiam? A maimang thei ding thute na bulphuh lua a, na zongzong kha lai hiam cih tuni-in ah kiphawksak kik nuam hi hang. Pasian tawh i nuntakna ah Topa umin muang ing, Pa, ka Topa hi teh i cihna munah tuni-in ah nang tawntunga a kip ding hih itna na zongin na mu takpi hiam cih pen a kidothuai thu khat ahi hi. Leitungah pilna siamna tuhun ciang khang mahmah in, nasia mahmah hi. Ei tel ban zawh ding zong hi nawn lo hi. Khangno khangthakte bang pil mahmah, siam mahmah ta uh hi. Ahi hang pil mahmah, siam mahmah i sak pawlkhat in pen milim khawng, ganhing khawng mai-ah a na kun daudau pawlkhat na om mawk hi. Mihing ganhing khawng a na bia, milim khawng a na bia pawlkhat om mawk hi. Tua ahih manin ah tuni pil ing siam ing i cih in bang hi mawk ding hiam? Pilna siamna i cih in bang hi mawk ding hiam? Tua ahih manin leitung, hih leitung i gen pilna siamna i cih leh Pasian i gen, James maw, in ah a gen tunglam pana hong pai pilna a cih pen kibang lo mawk hi. Tunglam pana hong pai pilna ahih leh a piangsak zong thei ahih manin Pasian zong a thei ahi hi. Pasian a neih, a theihna tungtawnin mi zong thei. Tuni-in ah no hih America gamah omin democracy ci-a kizatna gam nuam mahmah, human right a kizatna munah na om uh a, hampha mahmah hi uh teh. Ahi hang hih mipil ci-a, mikang ci-a i ciapteh pawlkhat zong maw, Pasian kiang pan pilna na ngah kha kei in, Pasian na thei kei leh a gen hak mahmah a gilo hon khat na om mawk hi. Pil mah uh, siam mah uh, zong nei mah uh, zahtak mah hang. Ahi hang Pasian tawh a na kizom kha lo. Pasian i itna cih a na sin na kha ngei lo pawlkhat in mi khawng hehpih ding na thei khol lo hi. Amau i met nading mah ang sung mah na zongzong hi. Tun hih gam khangto gamah privatization ci maw, ei aituamna kithupisak maw, ang sung ngah ding bekbek, ka ngah ding bekbek ci. Tuninah human right i ci inah bang hilh hiam cihleh ka ngah ding hamphatna cinah kingenngen. Tua kei ngah ding vua, gentehna innkuan khat ah i le zong naupangte bang nih le thum a neite in a unau a kikima a ngah diamdiam ding ci dan ut uh e maw. Tua a ngah lo a lungkim lo uh ei ve. Ahi hang Pasian i zia pen human right hi lo inah God's right hi. Pasian i right. Tuninah hih gam Pasian a kinusia pianpian gam, nidang peka Pasian a na bia a mission nasia taka semte, Pasian nusia pianpian, post Christendom kici maw, tua gamah na omna uh ah mi tampi inah hih Christian thu pen thupi a sa lo tampi khawng na om thei. Gentehna inah a pi a pu, a nu a pa khawng missionary a pai inah a innkuan don man lo ahih cianga, a tate tute don man lo ahih cianga, hih bang innkuan a khen Pasian bia kei ning a ci a tu a ta suan a khak tampi om hi. Ahi hang Pasian thu hih pen leitung ngaihsutna tawh kingaihsun hi maw. Ahi hang Pasian thu taktak pen i ngaihsut leuleu ciangin Pasian inah pai kawikawi, vak kawikawi unla cihna om hi. Ahi hang bang gen, vak thap un ci lo hi maw. I theih ding khatah vak kawikawi ding sawl hi. Ahi hang vak thap dingin sawl lo hi. Mi pawlkhat a vak kawikawi i sak leh a vak thap khawng na i thei e maw. Tua kikal zong pen a phawkhuai mahmah thu hi. I vak kawikawina bang gen a, bang sem a, Pasian a ding bang na lian hi hiam cih pen thupi mahmah hi. Tua ahih maninah Pasian i zia khat le leitung i zia khat pen hih gamah a kibang het lo, tuhun semsem ciang a kilangdo nuam ahih maninah tua kawmkalah minam dangte tawh tua thu haksatna buaina lianpi na phut hun uh hong om kha ding hi. Topa Jesu in zong ci e maw, keima min hangin ah haksatna, keima hangin haksatna na thuak hun uh zong om ding hi ci. Gimna na thuak ding uh hi ci. Ahi zongin lau kei un, leitung ka zo zo hi ci. Topa Jesu in ah leitung a zo dingin ah, leitung a honkhia in, mihingte tankhia in, tua bek tham loin a zo dingin ah, lam hong lak dingin ah hong pai ahi hi. Tua ahih manin ken na zo khin ka hih manin patau kei un ci. Tua khit ciang keima i nopna, keima i daihna zong kong pia hi ci. Tuni hun khatkhat ciangin ah thu upna hangin ah, upna kibat lohna hangin buaina khawng i tuah ciang, tuni-in ah bang ngaihsut ding hiam? Mite in ah hong simmawh thei mah ding hi. Bang hangin maw? I Topa na leng mite in cilphih in satkawp in zawhthawh bawl lo hiam? Tua ahih manin tuni-in ah ei leltak hong kitua cih thei mah ding hi lo hiam? Ahi hang Topa in tuate ama i zia tawh, Pasian i kha tha tawh na nawk siam, na do siam. Tua ahih manin i leitung nuntakna i Topa kha tha kisam hiam maw? I thuak zawh nading, i nawk siam nading le hun khat ciangin tua a kibawlsia, kisimmawh bek hi kei e, kithat lum, sorry, kithat lum in ah hong si mawk ahi ve. A tawpna bang, thokik. Tua hi tuni-in ah i Khristian nuntakna eite lametna lianpi hong pia. Leitung haksatna, lungkhamna, lungkiathuaina, midangte in ah i Pasian nangawn thu a sim lo langbawlna munah, eite hong kilangdo theih nading munah, eite ading Topa in ah lampi na zui khinin, na zo khin hi. Tua mah bangin a kisap hunah eite in zong i zuih hun hong om thei ding hi, cih pen tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Itna, a kimang tawntung itna tawh kisai-in i genna, Pasian kiang pana hong pai itna a gen nuam i hi. Tuni-in nang neih kei neih itnate ahih leh, kipahtak man khawng, maipha muh man khawnga kamsiam hong pia thei khawngte, itna khawng a kilak thei. Mihingte itna a cingtak lo itna ahi hi. Tua ahih manin ei i itna i cih pen angsung bulphuh itna ahih manin a tawpna buaina tawh hong piangsak thei lai. Tua ahih manin eite Pasian i itna i kisam hi. Nang i itna, na lawm i itna, tua kikalah, tua khempeuh itna taktak tawh a kisap hunah thuakzawhna, a kisap hunah mawhmaisakna, a kisap hunah kinuamtaka nuntak khop theihna Pasian i itna i kisam hi. Tua itna pen khauh mahmah a, hun khat ciang, khat veivei ciang mihingte adingin telhak hi. En ki-it, ki-it ci pong in ah, i ki-itna taktak en lehang na neu khat tungkhua kinga na hi thei. Ahi hangin ah Topa kiang pana a kinga itna ahih leh tuni-in ah tua itna in ah bangmah in, tua itna pen bangmah in susia thei lo hi. Gentehna in gen pak lehang, Topa Jesu i nungzui 12 om hi. Tua nungzui 12te lakah itna thu a tel pen le a gelh mun pen Johan hi. Tua hi-in ah amah pen a lamdan dan, Topa Jesu a kimat tak ciangin Peter-te bangin aman zong ci lo ahi ve. Topa aw, nang tawh ka sikhawm ding zong Peter-te bang a gen kiza kha kei e. Himah ta se leh aman Pasian itna khat na mu na ngah khinkhian ahih manin singlamteh phung dongah a zui thei le a zui ngam nungzui Johan bek hi. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian i itna tawh i kisukkhak ding, a tua sungah i omkhak ding pen ei a dingin ah manpha mahmah hi. Mi lau, a nungzui khempeuh lau in zui ngam lo. Ahi hang Johan bangin hangsak, Pasian i itna tawh amah kikhih ahih manin singlamteh phung dongah tungzo pai ngam mawk hi. Peter-te i le bel a nungzui pawlkhat bang a dialkaih ke lianga tai ci mawk e, lau kisa maw. Johan ahih leh lau mahmah lo, Pasian itna ama sungah khauh taka om ahih manin singlamteh phung dong na tunga, Topa Jesu in singlamteh tung pan bang ci? Johan, na nu na kem in ci-in, ama nu pen Johan i tungah na ap lai hi maw. Tuate a lamdang bang om lai. Hih Johan zong a kibawlsia mah hi ve. Ahi hanga mi bawlsiat khut ah si lo. Lamdang mahmah. Suakta in ah a tawpna ah a khansih maw, a teeksih, nungzui 12 laka a teeksih Johan bek hi. Tua lo khempeuh kibawlsia, kithatlum, a vek ua simang hi. Tua ahih manin ah itna i, Pasian itna i a vangliatna tua munah a kilamdanna kimu kha hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah nang zong, ei zong, i nuntakna hih Johan tungtawnin Pasian itna ei sungah i kisapna le ama i itna taktak i ngah ding a zia aman hong hilh ahi hi. Paulu in bang ci, pilna siamna a tuamtuam ahih leh maimang ding ci mawk, dahhuai mahmah. Maimang ding, ahi hangin ah hih itna ahih leh kip tawntung ding hi, a tawntunga kip ding hi ci. Tua ahih manin tuni-in ah hih itna a kip tawntung ding, innkuan sung kitelsiamna hong pia ding Pasian ii itna, agape itna, i pawl sung, i kim le paam, i minam sung kitelsiamna, ki-itna hong pia thei ding Pasian ii itna tuni-in i kisam ciat hi. Tuni-in ah hih itna, tuni-in ah hih itna lo tawh en i masot ding dang om lo hi. Hih itna pen leitung pan mah i sintoh ding hi a, tawntung vantung dongah a kimang ding na hi hi. Tuni leitungah i buaipih mi pawlkhat in i zon pawlkhat pen leitungah bei lel ding hi. Tua ahih manin tuni tawntunga kimang ding itna i zong kha hiam? Na ngen kha hiam? Na inn, nang na kisam hi, kei ka kisam hi. Na innkuan kisam hi, i innkuan kisam hi hang. Pasian ii itna kisam hi hang. Pasian ii itna i ngah khak loh tak ciangin, midangte in ah hong it loh ciangin zong kikhasia pahpah hi. Midangte in hong nawlkhin nop ciangin kithangpai nuam pahpah hi. Ahi hangin ah Pasian itna a ngah kha mite in ah Pasian tawh nungta kalsuan theih manin ama dingin ah thangpaihna, khasiatna, hehna, dahna cihte om lo hi. Tua ahih manin tuni Pasian ii itna i zon ding tawntunga kimang hi mawk lo hiam? I innkuan i kisap hi, i pawlpi, i veng le paam ah, i unau sungah i kisap hi. Tua agape itna, mihingte itna banga, kei it bangin hong it kei teh, kei bangin it kei teh, i kicih gaga pawlkhat nam hi lo a, Pasian a pen a kicing sitset, deidanna zong a om lo, huaihamna zong a om lo, tua itna tuni-in ah Topa in tua mah bulphuh in i nuntakna hong tankhia, singlamteh tung sih ngamna le hong sih zawhna zong tua thu hang, tua itna hang mah hi hi. A tawpna lamah i gen nop in ah, tuni tuhun laitakin ah hih leitung haksatna hunah i zonte buai mahmah in, nisimin gimin tawlin hun bei-in i zon thu tampi bei hun nei ding ci mawk hi Lai Siangtho in. I Lai Siangtho simna ah maw, a masa in i genna ah i nuntakna, i kha nuntakna tawntunga kimang ding ahi hi. Tua tawntunga ding tuni-in ah i zong hiam? I khamuang hiam? Tawntung i zon kei leh i lungmuan, i khamuanna pen a sawt lo ah a veng thei, patauhna hong pia den thu khat zong na hi kha ding hi. Tuni na lungsim sungah patauhna om den hiam? Tawntung lungmuanna, Jesu Khazih hotkhiatna a kisam hi kha ding hi hang. A nihna ah tawntung a kimang, vantunga inn lamlam neihsa a kholkhol mite i neih leh a piakkhiatna lungdamin nuam a sate ahi hi. Tuni i piakkhiatna ah deidan om het lo, ei mihing hihna tawh i piakna hi loin Pasian i deihna tawh kituak a i piakkhiatna, Pasian deidan lo nei lo a hong kipiakkhiat mah bangin ei zong deidanna tawh om het lo a, Pasian i itna mah tawh mikimte, mikim tungah na a piakhia thei dingin piakkhiatna vantung dong a ban, tawntung dong a sukha piakkhiatna thaman om hi ci-in Topa Jesu in na gen hi. A thumna ah tawntunga kimang, na tuamtuam ahih leh pilna, siamna, hauhna, liatna om kha mah ding hi. Ahi hangin tua teng bei ding a, itna ahih leh bei hun nei lo ding hi, kip tawntung ding hi ci. Tua ahih manin ah hih itna a kip, Topa Pasian itna ahih mah bangin, amah itna Pasian in ah, tua itna tungtawn mah in ah leitungah mihing dinmun hong neih zawhna, sihna hong thuak zawhna, tua pen itna vangliatna na hi mawk hi. Tua ahih manin tuni in ah i leitung nuntakna kim le pam ah buaina khatpeuh i tuah ciang, kei mawh ing kici nuam loin, nang hite a mawh, kei man ing i cihna tungtawn ah Pasian i itna taktak ahih leh, aw, kei a mawh hi, ci-a Pasian i zia kingiamkhiatna lungtang a neisak agape itna tuni in ah mikim kisap le innkuan, i veng le pam, i kimpam, in minam sungah i kisap bulpi agape itna vangliatna a kip tawntung a zong den ding le Pasian kiangah a ngen tawntung ding, i nget ding, tua thupi mahmah om dingin ka lamen hi. Tua ahih manin tuni tak hun in ah i kihanthotna sungah tawntunga a kip, a kimang ding, a hoih pen Korin masa 13 a neu 13na ah, tu laitakin a om lai thu thumte pen upna, lametna le itna hi a, tua thumte sung panin itna mah a thulian pen ahi hi. Tua itna a thulian pen tawntunga kimang ding, tuni in ah tua zongin Topa in ah, na zong masa un, Pasian gam le a dikna zong masa un a cih sungah zong itna mah i bulphuh kei leh tuate a muhak ahihna thu zong kiphawksak nuam hi hang. I genna sun Topa in i tan ciat ding thupha hong piaksak ta hen. Lungdam.